Iminsi yose, naho woba wikanguye mu itiro, iyumvira uti: "Abenegihugu bakeneye iki nobakorera?" Imbere ya byose, uri ndongozi, ubanze wiyumvirire: abenegihugu bakeneye iki? Ubu nagomba twibutsanye ingene tugiye gukora muri iki gihe gishasha. Nico gituma twaciye duhinyanyura ingene intwaro yogenda mu gihugu. Murabona yuko dufise intara zagutse. Igituma twagize izagutse, dukeneye yuko bya bikorwa vyahora bikorerwa i Bujumbura ubu bigiye gukorerwa mu ntara. Ubushikiranganje ubwo ari bwo bwose buzoba bufise igisata c'ubwo bushikiranganji mu ntara. Ubu buramatari, vya bisata bahora bamuhenda ngo bagiye mu bushikiranganji, ubu bose niwe agiye kumuhuzabikorwa wabo. Ntaronse amabanga yoroshe. Buramatari asanzwe ari waserukira umukuru w'igihugu mu ntara, ni ukuvuga ko aserukira ubutegetsi bw'igihugu mu ntara. Nico gituma afise ibishigikizo. Ivyo bishigikizo ni barya bajejwe umutekano, ingabo zo mu rwego rwo kwivuna basi hamwe n'inyamiramabi. Abo bajejwe kumufasha kugira abenegihugu bumve ko bakingiwe, bakore umutima uri mu nda. Afise ngaha urwego rw'ubutungane mu ntara. Urwego rw'ubutungane mu ntara rujejwe gutunganiriza abenegihugu mu ntara. Nico gituma ivyo bishigikizo vyo kwama hafi y'abenegihugu. Mw'ikomine naho nyene niko, kuko kera musitanteri yaba ari nawe mu bagize inama ya komine. Ubu vyahindutse, musitanteri niwe atwara urwego nshingwabikorwa rwa komine. Ubu ni ukuvuga musitanteri akazodukorera nabi, abagize inama ya komine bazomutumako bamubaze ico ariko arakora. Kare yaba ari muri bo, byari bigoye kwinegura. None ubu musitanteri ubu nawe azobazwa. Mw'ikomine hariyo ibisata bijejwe iterambere nyene, naho hari ibindi bisata. Intwaro y'igihugu yokwegera bene gihugu, batunganirizwa batarinze kuruha. Mw'ikomine rero, umusitanteri abimenye, nawe niwe muhuzabikorwa mu bisata vy'iterambere biri mw'ikomine. Vyerekana yuko mw'itunganwa ry'igihugu ubu dushaka yuko koko abenegihugu bashikiriza ivyo bakeneye mu iterambere kandi bakabibwira abari hagufi. Mutangure kwiga kwiyumvirira umwenegihugu. Iminsi yose, naho woba wikanguye mu itiro, iyumvira uti: "Abenegihugu bakeneye iki nobakorera?" Imbere ya byose, uri ndongozi, ubanze wiyumvirire: abenegihugu bakeneye iki? Ubonye rero icyo bakeneye, uzoheza ukibarangurire. Ibizobananira kurangura mu ntara, muzoheza mubishikirize urwego rw'igihugu, duheze twese turabe ingene twobitorera umuti.